Selamun Aleyküm Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinâs-sirâtal mustakîm. Sirâtallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâllîn. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından ve cemaatinin kuruluşundan bugüne kadar Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve kendisine inananlar üzerine Müslümanlar tarafından durmadan bir suçlama yapılıyor. Sanki vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendisine peygamberim diyerek yahut biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu kabul ederek hatm-ı nübüvvete aykırı davrandık. Gerçek şudur ki bu tamamen asılsız bir suçlamadır. Biz onu biliyoruz. Biz vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatına göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatem-ün Nebiyyin oluşuna iman ediyoruz. Ve onu ameli olarak açıklıyoruz. Ve kalplerimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle dolduruyoruz ve getirmiş olduğu İslam dinini dünyaya yaymaktayız. Diğer Müslümanların onu açıklayanlar ve onlar ne kadar yapıyorsa onlardan kat kat daha fazla biz bu inançlara bağlıyız. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in derecesini binde biri, 100.000'de biri dahi anlayamadılar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatından da öyle Ahmediler onu tam olarak anladılar. Kısacası hatm-ı nübüvveti bir temel kurarak diğer Müslüman ezelden beri yani cemaat kurulalıdan beri Ahmedi cemaate muhalif kesildiler ve arada bir şu yahut bu sözden dolayı coşkuya kapılıyorlar. Bu sözde ulemalar Müslümanları bu konuda kışkırtmaya çalışıyorlar. Eskisinden daha fazla. Geçen günlerde Glasgow'da bir Ahmedi şehit edildi. Ondan dolayı bu muhalifler kendi canlarını kurtarmak için bir din meselesi haline getirmeye çalıştılar. Fakat hükümetin olumlu tavırından dolayı ve matbaanın araya girmesi, yani gazetecilerin araya girmesiyle onlar özür dilediler
birçok kuruluş, buradaki en büyük Müslümanların kuruluşu vesaire bunu yaptılar, özür dilediler. Fakat yine de inat ettiler ve söylediler. Ahmediler Müslüman değildirler. Camilerde açık olarak bu ileri sürülüyor ve Müslümanların kalbine bunu soktular, zihinlerine. Onların çocukları dahi, belki kelime şehadeti dahi okuyamayan çocuklar dahi ve Hatem-ı Nebiyyinin ne olduğunu asla bilmeyenler dahi Ahmedilere derler ki okullarda siz Müslüman değilsiniz. Bazı çocuklar bana yazdılar geçen günlerde. Biz böyle davranılıyoruz. Bize karşı böyle davranılıyor. Ben onlara diyorum ki eskisinden daha fazla İslamiyet'i öğrenin ve arkadaşlarınıza anlatın. Biz Müslümanız ve İslamiyet'in talimatına göre amel ederiz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Hatem-ı Nebiyyin olarak kabul ederiz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi haberine göre gelecek olan Mesih, gelmiş olan Mesih'i, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hizmetçisi ve kendisine tabi bir peygamber olduğunu biz inanıyoruz. Kısacası dünyanın değişik ülkelerinde Ahmediler aleyhinde bu kışkırtma zamanından arada bir yapılıyor. Ve şimdi medyadan dolayı ve diğer kolaylıklardan dolayı muhalifler ve muhalifetler her yere ulaşabiliyorlar. Onun için dünyanın hangi ülkesi olursa olsun şimdi onlar fesat çıkaran sözde bu Müslüman ulemalardan korunmuş değildir. Afrika'da dahi bazı yerlere bunlar ulaşırlar. Ve bunlar eskiden asla ulaşmadıkları yerlere onlar oradaki insanlar ya Müslüman idiler yahut da dinsiz idiler. Ahmediler oraya giderek camiler yaptılar. Ve oraya dahi giderler ve derler ki bunlar Müslüman değil. Kısacası bunlar böyle yapmaya devam edecekler. Bundan dolayı burada yaşayan, Avrupa'da yaşayanlar ki bunlar buraya geliyorlar ve bu talimattan dolayı kendi camilerinde, medreselerinde, evlerinde, ailelerinde talimat veriyorlar. Onun için buradaki çocukların zihinleri dahi zehirleniyor. Zihinleri. Fakat bunların ulaştıkları bütün yerlerde bizim dahi her Ahmedi gençlerin görevidir. İslamiyet'in gerçek talimatını öğrensinler. Bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu bize açık olarak öğretmiştir. Biz onu öğrenmemiz lazım. Ahmediye cemaatinin bu inançlarıdır. Yani Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın son şeriat getiren peygamberdir ve şeriat bakımından peygamberlik kendisi üzerinde sona ermiştir. Şimdi yeni bir şeriat gelemez. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim son şer'i kitaptır. Aynı şekilde vaat edilen Mesih Aleyhisselam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olarak gelen ve kendisine tabi olan bir peygamberdir. Kendi şeriatını yürürlüğe koyan bir peygamberdir. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu dinini yaymalıdır. Ve yayacaktı da. Bu muhalifetler biz gördük, her ne zaman muhalifetler çoğaldıysa
bu muhalifetler cemaat için bir gübre görevini yaptılar. Biz ondan üzülmedik ve üzülmeyeceğiz de gelecekte dahi. Üzülmemeliyiz. Bu şimdiki muhalifetten dolayı dahi medya vasıtasıyla cemaat çok geniş bir şekilde tanınmıştır. Eskiden biz o kadar kısa zamanda belki yapamazdık. Burada dahi, bu ülkede dahi çok dikkat çekilmiştir bu konuya. Sonra bazı Ahmedi gençler, dine ilgi göstermeyen gençler dahi cemaat ile fazla alakaları yoktu. Yahut bayram günü gelebilirlerdi yahut fakat medya vasıtasıyla onlar öğrendiler. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğuna inanıyoruz. Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi bir peygamber. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmanın hakkını nasıl verdi? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemun Nebiyin oluşu durumunu nasıl insanlara gösterdi ve bize nasıl yol gösterdi? Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı iktibaslarını ileri süreceğim. Kendisi şöyle demiştir. Unutmayınız, hiçbir insan Müslüman olamaz ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olamaz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Hatemun Nebiyyin kabul etmedikçe bu muhdesat, yepyeni konular, zikirler vesaire, yeni bidatlardan uzaklaşmadıkça Müslüman olamaz insan. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu ileri sürmemiştir. Değişik ulemalar bu gibi bidatlar ortaya çıkarmışlardır. Bunlardan ayrılmadıkça ve kendi sözünüzle ve fiilinizle her bir insan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Hatemun Nebiyyin olarak kabul etmezseniz o zaman hiçtir. Bunlar yalnız sözler değil, ameli olarak dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Hatemun Nebiyyin olarak kabul etmemiz lazım. Eğer kabul etmiyorsa bir insan, o diyor ki, Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki o bir hiçtir. Şeyh Sadi rahimahullah ne güzel söylemiştir Farsça olarak. Zuhud ve takva ve sıdık ve safa için çaba sarf edin. Ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği yolunu aşmayın. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bizim gayemiz, Allah Teala bizim kalbimizde onun için coşku yaratmıştır. O da şudur ki yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliği yürürlüğe konsun. O ebedul ebad için ebedi olarak Allah Teala onu koymuştur. Ve bütün yanlış peygamberlikler yok edilsin. Bunlar bidatlar vasıtasıyla onları ortaya koydular. Yeni bidatlar çıkararak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatından uzaklaşmışlardır. Bunlar Resulullah'ın peygamberliğine aykırı davranıyorlar. Bütün bu takkelere bakın, şeyhlere bakın, müşahede edin. Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatem-ü Nebiyyin oluşuna biz mi inandık yahut onlar mı inandılar? Bu zulüm ve yaramazlıktır ki Allah-u Teala'nın menşei yalnız şu kadar denilsin ki sözle bir Resulullah'ın Hatem-ü Nebiyyin olduğuna inanalım ve istediğimiz kötü işler yapalım ve ayrı bir şeriat yaratalım. Bağdadi namaz, nakus namaz vesaire bunlar ortaya çıkardılar bazı Müslüman tabakalar.
Kur'an-ı Kerim yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amelinde bunun bir zikri var mı? Ve böyle aynı şekilde ya Şeyh Abdülkadir Cilani şeyen lillah, bunun dahi ispatı var mı Kur'an-ı Kerim'den? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Şeyh Abdülkadir Cilani radıyallahu anhu zaten mevcut değildi. Sonra kim anlattı? Utanın. İslam şeriatine bağlı kalmak yalnız buna mı denilir? Şimdi siz kararınızı veriniz. Bunlara inanarak, böyle amel yaparak siz beni suçlayabilir misiniz? Ki ben Hatem-ün Nebiyyi'nin mührünü bozdum diyebilir misiniz? Asıl şudur ki eğer siz kendi camilerinizde bidatları araya koymasaydınız ve Hatem-ün Nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek peygamberliğine iman ederek kendi yolunu kendinize imam yapsaydınız, o zaman benim gelmeme ne gerek vardı? Sizin bu bidatlar ve yeni peygamberlikler Allah-u Teala'nın zorladı ki Allah-u Teala'nın elbisesinde adamın birisini göndersin. Bu yanlış peygamberlikleri yok etsin. Bunların putunu. Onun için Allah-u Teala bu iş için beni göndermiştir Yüce Allah. Diyor ki takkedeki ve pirlere secde etmek yahut onların evlerini tavaf etmek bu küçük şeylerdir. Allah-u Teala bu cemaati şu gayeyle ortaya çıkarmıştır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini ve hürmetini tekrar yürürlüğe koyalım. Adamın birisi aşık olarak adlandırılır. Eğer ona benzer binlerce inan olursa o zaman onun sevgisinin anlamı ne? Adamın birisini seviyor. Eğer ona benzer sevdiği insan sizin sevgiliniz gibi binlerce insan ortaya çıkarsa o zaman sizin sevgilinizin anlamı ne? İşte eğer Resulullah'ı seviyorlarsa iddia ettikleri gibi o zaman bu nedir? Ki yüzlerce takkelere ibadet ediyorlar. Medine'ye gidiyorlar. Fakat Acmer ve diğer takkelere başları açık ve ayakları açık giderler. Pak Patan'ın penceresinden geçmek necat için yeterli sayılır. Pakistan'da ve Hindistan'da bazı yerlerdir. Orada büyük kimseler ortaya çıktılar. Onların mezarlarını tapan insanlardır bunlar. Pak Patan adlı şehirdeki pencereden geçmeyi dahi necat için yeterli görüyorlar. Amel gereklidir. Yalnız o kapıdan geçin cennete girersiniz diye inanırlar. Adamın birisi bir bayrak çıkarmıştır. Öteki başka birisi başka bir şekilde. Bunların fuarlarına bakın. Bir Müslümanın kalbi çırpınır. Bunlar ne yarattılar? Eğer Allah-u Teala İslamiyeti hamiyeti olmasaydı ve inna dîne indallâhil İslam, Allah-u Teala'nın sözü olmasaydı ve onu söylemiş olmasaydı inna nahnu nazzalna zikre ve inna lehu lehafizun söylemiş olmasaydı o zaman bugün İslam durumu sanki yok olacaktı. Fakat Allah-u Teala'nın hamiyeti istedi ve verdiği koruma sözü istedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyizlerini tekrar indirsin. Ve bu çağda kendi peygamberliğini yeni bir şekilde diriltsin. Onun için bu cemaati ortaya çıkardı. Ve beni Mehdi olarak gönderdi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın asıl menşeini beyan ederek dedi ki bizim asıl gayemiz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in celalini göstermektir. Ve kendi yüceliğini yürürlüğe koymaktır. Bizim zikrimiz aradadır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de bir cezb ve ifaze kuvveti vardır ve bu ifazede bizim zikrimiz vardır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında güç vardır. İnsana feyiz verebilir ve fayda verebilir. Ve bu fayda ve feyizden dolayı bizim dahi orada zikrimiz vardır. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyizidir ki
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu makam verdi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyiz dairesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kapsamına aldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zikriyle kendi gerçek aşığının zikri dahi onun kapsamına girmiş oldu. Sonra şunu beyan ederek ki kendisinin geliş gayesi şudur ki Müslümanlarda 1000 yıllık karanlıklar vardır. Yeni bidatlar ortaya girmişlerdir. Onları ıslah etsin. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam, ben şunu söylüyorum. Allah tarafından gelenler kötü bir şey söylemezler. Yalnız şunu söylerler. Allah'a ibadet edin ve mahlukata iyilik yapın. Namaz kılın ve dine girmiş olan bidatları çıkarın. Ben geldim şu anda bu kötü hataları düzeltmek için gönderildim. Bu kötü karanlık devirde bunlar araya girdiler. Müslümanlarda bir devir geldi. O zaman bunlar ortaya çıktı. En büyük hata şudur ki Allah-u Teala'nın yüceliği yok edilmiştir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek ve önemli ve yüce tevhidi koyduğu tevhid yok edilmiştir. Hz. Resulullah'ın ortaya koyduğu tevhid talimatı şüpheye düşürülmüştür. Bir tarafta Hristiyanlar derler ki İsa haydır ve sizin peygamberimiz ölüdür. Ve bundan İsa'nın Allah olduğunu ileri ispat ediyorlar. 2000 seneden beri diridir. Zaman onun üzerinde etkisini yapmamıştır. Diğer taraftan Müslümanlar kabul ettiler ki Mesih evet vardır, diridir gökte ve 2000 seneden beri orada mevcuttur. Arada bir değişiklik olmamıştır onun durumunda. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü. Ben doğrusunu söylüyorum. Benim kalbim titriyor. Bir Müslüman mollanın ağzından bu kelime duyduğum zaman, yani Resulullah öldü. Ölü, diri peygamberi ölü dediler. Bundan daha fazla İslamiyet'in saygısızlığı ne olacak? Fakat bu hatalar Müslümanların hatasıdır. Onlar Kur'an-ı Kerim'e tam olarak aykırı olarak yepyeni bir şey ortaya çıkardılar. Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın öldüğü beyan edilmiştir. Fakat asıl bunun izalesi benim için idi. Benim görevim Allah-u Teala bana hakem olarak gönderdi. Şimdi bu kim karar için gelirse bu hatayı o çıkaracak. Dünya onu kabul etmedi. Fakat Allah-u Teala onu kabul edecektir ve çok kuvvetli saldırılar vasıtasıyla onun doğruluğunu ortaya koyacak. Bu gibi sözler dünyaya çok zarar verdiler. İnsanların yaptığı bu sözler. Fakat şimdi zamanı gelmiştir. Bütün bu yanlışlıklar ortaya çıkarılsın. Allah-u Teala hakem olarak beni gönderdi. Benden bunlar gizli kalamaz. İnsan bir kadın kendi göbeğini doktordan gizleyemez. Şimdi her kim feci avecinin karanlığına bağlı kalırsa kendisi zarar görecek, İslamiyet'e de zarar verecektir. Ve gerçekten bu yanlış inanç yüz binlerce insanı dinden döndürmüştür. Bu İslamiyet'e çok saygısızlık yapmıştır bu inanç ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çok saygısızlık yapmıştır. İnsanları dirilten, göğe giden, son karar veren İsa'dır, Mesih. O zaman bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el-İyazu billah bir hiç sayıldı. Halbuki o rahmetullahi alemin olarak isimlendirilmişti. Kâffetil nas için peygamber olarak geldiydi. Bütün insanlar için. Hatemun Nebiyyin o oldu. Müslüman olarak adlandırıldılar fakat bu kadar beyhude inançları vardır. Şu andaki kuşların bir kısmı Mesih'indir ve bir kısmı Allah'ındır. El-İyazu billah. Ben bir sefer bir muvahhide sordum. Eğer şu anda iki hayvan konulursa ve denilirse ki Allah kimi yaratmıştır ve İsa hangisini yaratmıştır? O dedi ki bunlar birbirine ile birbirine girdiler.
Şimdi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı olaylarından ve sözlerinden bahsedeceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın karakterinin dili dahi ortaya çıkıyor ve anlaşılıyor ki kendi efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesini yalnız bilgisel olarak, akli olarak ispat eden değildi. Aksine İslamiyet'in talimatının ameli olarak gösteren birisiydi. Kendi talimatından o belli oluyor. Bir seferinde Abdülhak adlı bir zat genç idi. Talebe. Eskiden Müslüman idi. Sonra Hristiyan oldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zikretmiştir. Birçok insanlar Hristiyanlaştılar. Bu da onlardan bir tanesiydi. Hristiyan oldu. Hakkı aramak için yahut ilmi araştırmak için Kadiyan'a geldi. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kaldı belli bir müddet. Değişik görüşmelerde kendisi ona meseleler anlatırdı. Bir gün dedi ki bir Hristiyanın önüne kendi ismini söyledi. O küfretti. O genç dedi. Benim zoruma gitti. Bunu dinleyerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cevaben dedi ki sizin yüce ahlakını gösteriyor bu. Onlar küfür ediyorlar. Ben aldırış etmem. Birçok mektup geliyor bana. Küfür dolusu. Onun hatta parasını dahi ben cebimden ödüyorum ve açıyorum bakıyorum ki içinde küfürler oluyor. Broşürlerde küfürler yapıyor. Şimdi Pakistan'da da broşürler yazılıyor. Şimdi ve mektuplar vasıtasıyla küfür yazıyorlar ve fakat ne fark eder? Allah-u Teala'nın nurunu kimse söndüremez. Peygamberler ve Evliyaullahlarla bu muamele yapılmıştır daima. Biz Resulullah'a tabi olarak geldi. Mesih-i Nasriye ne oldu? Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a aynı şekilde davranıldı. Küfür edildi. Çarmıha çekildi. Eziyet edildi. Sonra bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e nasıl davranıldı? Şimdiye kadar pis insanlar kendisine küfür ederler. Ben insan oğlunu seven birisiyim. Her kim beni düşman sayıyorsa kendi canının düşmanıdır o. Söylediğim gibi Abdülhak adlı bu genç Kadiyan'da kaldı belli birkaç gün ve Mesih Maud Aleyhisselam ile konuştu. Onun değişik sorularına cevap verdi. Bir gün Mesih Maud Aleyhisselam ona dedi ki ben sana sık sık şunu söylüyorum. Sizin zihninizde bir şey girmedikçe onu bana sık sık sorun. Yoksa bu güzel yol değil ki bir şey siz anlayamayın ve deyin ki ben anladım. Bunun sonucu kötü olur. Hafızası idi. Sık sık bana sorun derdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde bir çırpıntı vardı ki insanlar hakkı anlasınlar ve onu kabul etsinler. Bu genç Siracuddin adlı Hristiyan idi. O da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sorular sordu ve Mesih Maud Aleyhisselam ona cevap verdi. Bunlar yayınlandı. Bunun zikrini yaparken Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Siracuddin buraya gelen aynısını yaptı ve hiç istifade etmedi. Soru sordu. Sessiz kalırdı. Soru sormazdı daha sonra. Buraya gelerek dahi hiç istifade etmedi. Evet evet dedi her söz üzerine. Ve iyi niyetle kalbinde şüpheler vardı. Şüpheler onları yok etmeye çalışmadı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a daha fazla soru sormadı. Getirdiği soru sordu yahut kendi beyan ettiği sözler üzerinde evet evet dedi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o Siracuddin kendisine
bir şey söyledi mi? Abdülhaklı dedi ki evet, o bana yasak ediyordu, oraya gitme diyordu, oraya gitmeye gerek yok. Biz bir doğruluğu bulduk. Müslümanlardan Hristiyan olduydu, biz doğruluğu bulduk. Yani Hristiyanlığı bulduk, o zaman daha fazla aramaya ne gerek vardı diyorlardı Hristiyanlar bana. Şunu dahi söyledi ki buraya geldiğim zaman Mesih Maud Aleyhisselam 3 kilometre kadar beni uğurlamaya geldi ve terlemişti de. Mesih Maud Aleyhisselam kendisini uğurlamak için 5 kilometre kadar uğurlamaya gitti. Bu da bir misafirperverlik, yüce misafirperverliktir ki Mesih Maud Aleyhisselam onu yaptı. Bedir gazetesinin müdürü bir not yazmıştır üzerine. O da şudur ki iyi fıtratı iyi olan insanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkatini düşünsünler. Ve bu coşkuyu düşünsünler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde bir ruha fayda vermek için tabiatında bir coşku vardı. 5 kilometreye kadar gitmek bir sevgiden dolayı değil miydi? Hristiyanlığı uğurlamak için ki onu koruyabilsin. Diyor ki yoksa Mia Siracuddin'den ne istiyordu? Eğer fıtratı selim olsaydı kendi sevgisinden hakkı bulurdu. Bizim için öyle bir güzel sevgi bulan sana selam olsun. Ey Allah'ın Mesih'i. Mesih Maud Aleyhisselam dedik, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a terledi. Bu sevgiden dolayı sanki cevabını göremedi diye anladı. Keşke sorsaydı. O zaman buraya gelerek niye namaz kıldı? Buraya geldi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında namaz kılmaya devam etti. O demedi mi? Ben teselli buldum. Sonra benim önümde olsun, ben yemin ettireyim kendisine. İnsan utanır bazen. Kısacası Abdülhak Bey dedi ki ben namazların durumunu sordum. Dedi ki evet, ben namaz kıldım. Sonunda dedim ki ben serin bir yere giderek karar vereceğim. Siracuddin adlı cevap verdi. Siracuddin şunu da söyledi ki Mirza Bey şöhreti seven bir kimsedir. Ben 4 soru sordum. Onun cevabını yayınladı. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bunda şöhreti sevmek diye bir şey yok. Biz niye hakkı gizleyelim? Eğer gizleseydik günahkar olurduk. Günah olurdu. Allah-u Teala beni göndermiştir görevli olarak. O zaman hakkı mutlaka açıklamam lazım. Ve kendi görevimi mutlaka insanlara ulaştıracağım. Ben asla aldırış etmiyorum ki birisi bana şöhreti seven desin yahut başka bir şey söylesin. Tekrar ona yazsın. Birkaç gün burada daha fazla gelip burada kalsın. Kısacası Allah-u Teala kendisini bir gaye için gönderdi. Onu yalnız bir insana kadar sınırlı tutmadı. Diğer insanlar dahi bundan fayda alacaklar diye düşündü ve İslamiyet'in gerçeği ortaya çıkacak diye düşündü ve diğerler için dahi onu yayınladı. Şöhret için değil. Her işi İslamiyet ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu korumak için idi. Kısacası birçok bu Abdülhak genç yürüyüş esnasında kendisiyle konuşurdu. Bir gün konuşurken aynı sözlerden bahsederken Siracuddin hakkında soru soruldu. Kendi evine yaklaştı. O zaman Mesih Maud Aleyhisselam Abdülhak Bey'e dedi ki siz bizim misafirimizsiniz ve misafir külfetsiz olmalı. Hangi şeye ihtiyacınız varsa bana söyleyin. Sonra cemaate muhateben dedi ki bu bizim misafirimizdir ve aranızdan her biri ona güzel ahlak vasıfları göstermeli ve ona asla eziyet vermemeli. Bunu söyleyerek evine girdi. Kişisel olarak her insana misafirperverlik yapardı. Birisi eğer hakkı aramak için geldiyse doğru bir şekilde mesaj verilsin ona ve ikincisi zahiri refah, kolaylık dahi ona sağlansın. Bir olay
bir hastalığın ziyaretinden bahsediyor. Orada dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam duanın zikri arasında bugünkü pirlerden, şihlerden gibi kendi büyüklüğünden bahsetmedi. Ben dua ettim ve dualar kabul ediliyor. Hayır, Allah-u Teala'nın vahid oluşu ve Allah-u Teala'nın duanın kabul edilişi ve kendi durumunu Allah-u Teala'nın durumuna göre koymak için beyan etti. Olay şöyledir. Bir Kureyşi adlı bir zat birkaç günden beri Kadiyan'da idi, yazıyor. Mesih Maud Aleyhisselam 1. Mevlana Nuruddin'den tedavi görüyordu. Birçok defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dua için rica etti. Kendisi dedi ki ben dua edeceğim. Sonra bir gün akşamleyin Mevlana Nuruddin vasıtasıyla ricada bulundu. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek istiyorum. Fakat ayaklarım şişkindir. Onun için ben gelemiyorum. Yürüyemiyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisi 11 Ağustos günü onun evine gideceğini söyledi ve verdiği sözü tamamlamak için yürüyüşe çıkar çıkmaz onun evine gitti. Ve belli bir müddet onun durumunu sordu. Ondan sonra tebliğ için dedi ki tebliğin hiçbir fırsatını kaçırmazdı. Ve İslamiyet'in gerçek talimatını ileri sürerdi. Dedi ki ben dua ettim. Fakat asıl şudur ki benim duam bir şey yapamaz. Allah-u Teala'nın iradesi araya girmedikçe insanın ne kadar sıkıntısı olur. Eğer hakim bir zerresi bir şey söylemesiyle onlar yok olabilirler. Bazı kimseler muhtaç olurlar. Sıkıntılarını giderek yöneticinin önüne çıkarlar ve onun dikkati vasıtasıyla onlar yok olurlar. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın emriyle her şey olur. Ben duanın şunu kabul ediyorum. Ne zaman ki Allah-u Teala bana izin verirse. Çünkü o kendisi söylemiştir. Astacib lakum demiştir. Ud'uni astacib lakum. Ben sizin duanızı kabul edeceğim derse bu dua kabul edilişi konusunda bir izin şartı vardır. Ve onun için Allah-u Teala'nın sözlerine, emirlerine, buyruklarına kabul etmek ve onun ibadetini yapmak dahi şarttır. İnsan mutlaka kendi durumunda bir temiz bir değişiklik yaratmalı ve Allah ile Teala ile barışmalı ve dünyaya hangi gayeyle geldiğini öğrenmeli ve nereye kadar onu tamamlamaya çalışmıştır. İnsan Allah-u Teala'yı öfkelendirmedikçe bir insan sıkıntıya girmez. Ancak bir insan değiştirirse kendini Allah-u Teala rahmet ile kendisine döner. O zaman doktor dahi anlar. Allah-u Teala rahmetini indirirse doktor dahi onun hastalığını teşhis etme gücünü, fırsatını bulur. Ona dahi yetki verir. Bilgi verir Allah-u Teala. Allah-u Teala için hiçbir iş zor değil. Onun şanı şudur ki innama amruhu iza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. Onun emri yeterlidir ki bir şey irade ettiği zaman ol der. O da olmaya devam eder. Bir seferinde ben gazetede okudum. Bir adamın birisi kurşun kalemiyle kendi elinin kötülüğünü yok etmeye çalışırdı ve zehirlendi ve ondan sonra eli kesildi. Ben yürüyüşe gittim ve benim aklıma geldi. Benim elim su topladı. Ben dua ettim ve Allah'u Teala gördüm. Baktım ki orada bir asla şişkinlik yoktu. Allah-u Teala lütfederse hiçbir sıkıntı baki kalmaz. Fakat onun için şart şudur ki insan kendisinde bir değişiklik yaratsın. Sonra kimi görürse bu faydalıdır. Onun hayatına Allah-u Teala
onu uzatır, fayda verendir. Dünya insanlarına onun hayatını uzatır. Bazı istisnalar dahi olur. Fakat genel budur Allah-u Teala'nın davranışı. Bizim kitabımızda bu konuda açık olarak yazılıdır. وَاَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ. Her kim insanlara fayda verirse o yerde kalır uzun zaman. Yani insanlara fayda veren şey dünyada baki kalır. وَاَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ. Dedi ki aynı şekilde eski kitaplarda bulunur. İskil peygamberin kitabında dahi yazılıdır. Diyor ki insan büyük bir iş için gönderilmiştir. Fakat zamanı gelince o işi tamamlayamadıkça Allah-u Teala ona ölüm verir. Hizmetçiye bakın, iş yapmıyorsa efendisi onu işten ayırır. Sonra Allah-u Teala niye zinde baki tutsun ki işi görevini yapmayan birisini? Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın babası merhum 50 seneye kadar tedavi yaptı. Sözü şuydu: hiçbir ilaç bulamadı. Asıl şudur ki Allah-u Teala'nın izni olmadan bir insanın içine giren zerre asla fayda veremez. Tövbe ve istiğfar gereklidir. Çok yapmalıyız ki Allah-u Teala kendi lütfunu lütfeylesin. Allah-u Teala'nın lütfu olunca dua dahi kabul edilir. Allah-u Teala şunu beyan etmiştir: duayı kabul edeceğim. Fakat benim kaderime dahi inanın. Onun için ben Allah-u Teala'nın izni olmadan duanın kabul edilişine inanmam. İnsan zayıftır. Allah-u Teala'nın lütfuna bakmamız lazım. Sonra bize kul hakkı ve Allah hakkı konusunda İslamiyet'in talimatına göre bize yol gösterdi ve kendi örneğini ileri sürdü. Kendi peygamberi Efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den nasıl öğrendiyse ve onu gördüyse onu bize de anlattı. Diyor ki Allah-u Teala'nın haklarında en büyük hak şudur ki onun ibadeti yapılsın ve bu ibadet kişisel bir gaye için olmasın. Eğer cennet ve cehennem olmazsa yine onun ibadeti yapılsın. Ve kişisel sevgi mahlukat yaratanı ile karşı olmalı. O sevgi onda asla bir değişiklik olmasın. Dine muhalif olanlar derler ki siz hırslı olarak ibadet ediyorsunuz. Diyor ki sevgiden dolayı ibadetini yapmalıyız. Onun için bu haklarda cennet ve cehennem söz konusu olmaz. Allah-u Teala'nın hakkını vermeliyiz. Orada bu soru olmasın ki ben cennete gireceğim. Aksine Allah-u Teala'ya karşı olan sevginin hakkı şudur ki ibadet edilsin. Allah-u Teala'nın lütfunun hakkıdır ki onun ibadeti yapılsın. İnsan oğlu konusunda benim dinim şudur ki insana sevgi göstermek için düşman için insan dua etmedikçe tam olarak kalbi temiz olmaz. Ud'uni astajib lakum buyurmuştur. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala bir şart ileri koymamıştır ki düşman için dua ederseniz kabul etmeyeceğim. Benim dinim şudur ki düşman için dua etmek dahi peygamberin sünnetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer radıyallahu anh dahi bu dua vasıtasıyla Müslüman olduydu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için çok dua ederdi. Onun için cimrilik göstermemeliyiz. Şükretmeliyiz ki biz düşmanımızı görmüyoruz ki biz onun için 2-3 defa dua etmiş olmayayım. Bir tek yoktur. Ve size dahi aynısını söylüyorum ve öğretiyorum. Allah-u Teala bir insana eziyet vermekten ve ona düşmanlık göstermekten bizardır. O istemez ki
bir insana eziyet vermek caiz olmadan bir şekilde bu Allah-u Teala bunu asla sevmez. Sanki ona ortak koşma gibi bir der. Bir yerde o fasıl istemez, bir yerde vasıl istemez. Yani bir yerde ayrılık istemez, bir yerde buluşmak istemez. Yahut öyle bir buluşma yerini istemez. Yani insan oğlunun arasındaki ayrılık ve bir yabancılarla buluşmak. İnsanlar arasında bunlar ayrılsınlar. Kavga olsun, fesat olsun. Birinin yüzü bu tarafa olsun, ötekinin de öbür tarafa olsun. Allah-u Teala onu istemez. Buna fasıl derler. Kendisiyle vasıl buluşma, kendisini buluşturmak, beraber tutmak bu vasıldır. Allah-u Teala kendisi için bunu istemez. İnsanlar arasında ayrılık istemez. Ve onlar birlikte kalsın derler. Sevgiyle bir olsunlar. Bir olarak yaşasınlar ve eşit saysınlar birbirini. Ve kendisi için Allah-u Teala ister ki ben tekim. Hiçbir kimse ona ortak koşulmasın. Bu yol öyle yoldur ki inkarcılar için dahi dua edilsin. Bununla insanın kalbi temizlenir ve cesareti çoğalır. Onun için bizim cemaatimiz bu renge girmedikçe kendisi ve onun yabancısı arasında bir fark yoktur. Benim için pek gereklidir. Bir insan din vasıtasıyla birisiyle seviyorsa ona sevgi göstermeli. Onu sevmeliyiz. Çünkü Allah-u Teala'nın şanıdır bu. Kötülükleri dahi Allah-u Teala hayırlı vasıtasıyla affeder. Siz benimle alakanız vardır. Öyle bir kavim olun ki Allah-u Teala demiştir فَاِنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَشْكَى جَلِيسُهُمْ. Yani bu öyle insanlardır ki onların dostları dahi bedbaht olmaz. Bu özettir. Benim talimatımın. Tahallaku bi ahlakillah'ta bu talimat ileri sürülmüştür. Bu birkaç sözdür beyan ettim. Çok büyük hazineden Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu bizim önümüze gerçek İslamiyet'in talimatı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre bizim önümüze koymuştur. Bundan anlaşılıyor ki kendisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim'in talimatını benimsemek ve kendimize uygulamanın hakkını vermiştir. Hatm-ı Nübüvvet'in yanlış sloganını atmamıştır. Aksine kendisinin her işi ve sözü kendi efendisine tabi olmak ile idi. Ve bu talimat, bu şeriatı yürürlüğe koymak için yaymak çırpıntısı vardı kalbinde. Ki insanlar anlasınlar. Bu güzel talimat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilmiştir. Asıl necat budur. Ve kendisine inananlar dahi buna amel etmeyi nasihat etti. Dua ediyorum Allah-u Teala bize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine girmemizin hakkını vermeyi bize nasip eylesin. Ameli olarak biz Kur'an-ı Kerim'in sünnetine göre verelim. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesini tam olarak anlayalım. Ve İslamiyet'in gerçek talimatını bir dünyaya insanlarına gösterelim. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر